Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a a Sizwe amenewa akuchokera ku bungwe lija lotchedwa kuti Mkondo wa Angoni ndipo iwowa akuti ali m'boma la Ntchisi kumeneko akucheza ndi mafumu osiyanasiyana amene ambiri akudandaula kuti ayi chipani cha Malawi Congress Party chikupanga ndale zosiyana ndi mfundo za demokalase pamene makamaka akumaletsa anthu kuti asamachite mademo mu mzinda wa Lilongwe ndipo mafumu akudandaula kuti ayi zimenezi zikupangitsa kuti mbiri ya Achewa idziyipa kuno ku Malawi ngati kuti ndi anthu ovuta, anthu odzikonda amene sangathe kukhala bwino ndi anzawo koma chonsecho Achewa ndi anthu abwinobwino amene zaka zonsezi akhala akukhala bwino ndi mitundu ina kuno ku Malawi. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti a Sizwe akuti bwanji pa nkhani imeneyi pano pa Nyasa VoiceBox. Muli bwanji Amalawi kulikonse kumene muli? Ine dzina langa ndine Sizwe, ndikuyankhulira pano pa Mkondo wa Ngoni. Pakali pano ndili kuno ku Ntchisi. Monga ndakuwuzirani kuti ndinkandiyenda kucheza ndi mafumu, pano tsopano tatulukira kuno ku Ntchisi kucheza ndi mafumu athu, kuwafunsa ziwiri zingapo mmene dzikoli likuyendera ndi utsogoleri wa a Lazarus Chakwera. Mafumu kuno ku Mchinji, ku Ntchisi pepani, ndi odandaula malingana ndi zimene ogwira ntchito m'boma akuluakulu akumayankhulana nawo kuti adziuza anthu awo ndi kumagula za nzika kuti akavotere Chakwera. Kuno ku Ntchisi mafumu ndi odandaula chifukwa akudziwa bwino lomwe ufulu wa democracy, zimene amatiuza kuti dziko lino ndi la democracy. Choncho a Chakwera anayenera kuti alemekeze democracy, osati kuonetsa khalidwe umene uli woyang'ana mbali imodzi uja. Timanena kuti one party, one system. Zimenezi ndi zimene mafumu akuno ku Ntchisi amayankhula. Ndife aumkondo wa Ngoni. Tanena kale kuti mafumu sitikuwatchula mayina, komano tikumanka tiyayendera kumafunsa ziwiri zitatu. Tili ndi atsogoleri akuboma amene sitikuwatchula mayina, koma tikutenga ma audios ndi tikuwatepa mazifumuwa akamayankhula kuti mawa tizakhala ndi CD imene izidzafotokoza zimene ife tikuyendera maboma amenewa. Ndiye pano tili kuno ku Ntchisi. Tikachoka kuno ku Ntchisi tikupita ku Dowa kutinso kumene kumene mafumu aku Dowa tikamvenso zodandaula zawo pa boma limeneli la aChakwera. Mafumu kuno ku Ntchisi ndi odandaula kwambiri ndipo ndi okhumudwa ndi mmene utsogoleri wa aChakwera akuyendetsera. Komanso anayankhulanso mafumu amenewa kunena kuti ndi okhudzika komanso okhumudwa makamaka chikhalidwe chimene chikuchitika mu Lilongwe, kukaniza kuti ena azichita ma demonstrations. Ndipo mafumu anenetsa kuti aChakwera adalowa pampano ndi ma demonstrations, panalibe amene amawaletsa, panalibe azikwanje, koma lero aChakwera akubweretsa umoyo wa nkhanza mdziko muno, zimene zotsatira zake zikumayipitsa mtundu wawo wa Achewa, kuti Achewa ndi anthu oyipa, pamene Achewa ndi anthu abwino amene amakonda mtundu wonse wa mdziko lino. Ndi zimene mafumu akuno ku Dowa, ku Ntchisi makamaka, ndi odandaula kunena kuti Achewa ndi mtundu okonda anzawo, si mtundu umene uli wopatuka pa mitundu ya mdziko lino ayi. Ndipo zimenezi akuti zikuyipitsa mbiri ya Achewa. Ndi uthenga ndi umenewu kutinso a President aChakwera amve kuti zimene mukupanga mukuyipitsa mtundu wa Achewa omwe ngwabwinobwino, umene supatukana ndi anthu. Tikanayenda, tinanena kale kuti tikhala tili ku Dowa. Tikachoka ku Dowanso tikhala noti kupita ku Salima, kumene kuso tikakhala tikumva pana dziko lonse la Malawi. Timalize kufikira ndithu chilichonse chikhale bwinobwino, timalize CD imeneyi, kenaka tiyitulutse kuti Amalawi muzayimvere nokha.